Okay, game to na ta. May daog sa game 1 na ang team Cebu City ha. Kini game to na. Good item delivered by Kulapo is the best. Equally 0 pa, equally 0. Oh, this back-backan event is made possible by this following sponsor. Boss Champ Anton Raga, Boss Eric og ni Boss Aga. Organized by Boss Eric under Boss Ryan Ruby Promotion. Good item na naman. Good item. Shout out yan ni Boss Victor Salazar og ni Boss Rilayar. Tara. La. Shout out sa ni Boss Richard. Wala milupad ng agila. Butas ang depensa sa team Cebu City. Ono 0 ato skora, 1-0 in favor of team Cebu City. Kini para para uno ni. Para iguales. Okay, back to the ball game. 1-0 kini para iguales. Ilaga. Lah, gikabot ni Ruiz. Iguales uno na. Iguales uno. Servisyo ilaga. Point 2-1. Ilaga to serve again. To para 3. Jubil. Ono dos ang ato skora, 1-2. Servisyo Mr. Explosive Jobert Barcinas. Ilaga. Ruiz binumba sa ere. Out ball. 1-2 sa side out Servisyo Jubil. Para 3. Legit. Tantira. Bola. 1-2 Servisyo the Black Mamba Ruiz. Ruiz again. La, Kulapo. La, Ruiz. To ilaga. La, kabuang na dito silang panaggang. Oh. La. Jobert. Ruiz. Tara. Ruiz again. Saudi Jubil. Puni. La, tuara. Wadag. Saliring Kulapo. Ono dosa Mandawis ball. Servisyo Rigi Kaban. Wait. 3-1. Kini servisyo Rigi para 4. Jobert to Rigi. Kulapo. Kagumkuma oy. Good item. Good item. 1-3 sa to score. 1-3. Lah, naisuyak. Ono 3. Kini servisyo Kulapo. Wah, gitu. Out ball. Servisyo ilaga para 4. Jobert. Fire in the hole. Buslot ang nigo ni Idol Jobert Barcinas.
1-4 na. Ono 4 kini para 5. Servisyo ilaga. Kulapo. Reggie. Jubil. Jubil again. No. Ini ginubaan na ni Vice Pachuca ni. Out ball. Boss Victor. Ya, Boss Victor eh. Mura mag si EPG. Ono 5 atong skora. Ilaga. La. Tara. Jubert. Grabe ang kalitan ni Pikas. Laki ni. Lugaw na. Jubel. Sabit ang tira ni Jubel. Ono 5 atong skora. Ono 5. Kene servisyo Mr. Explosive Jobert Marcinas para 2 ni Ruiz. Out ball. Servisyo Jobert para 3 ni. Overhead shot. Good Shopee delivery. Hawan pas kang manang. Good item. Item yummy, item good. 3-5. Kini para 4. Kini. Ruiz. Mundak na. Kulapo. Rigi, mikating. Ilaga. Ay, tara. La. Jubert. Wana. Nagkabigayan na mga kaibigan. Out ball. Itinapon ni Rigi ang bola. 4-5 na. Kini para iguales, servisyo Jobert. Humahabol ang Team Cebu City ha. Tuara. Out ball. Iguales 5 na. Grabe siya git out oy. Iguales 5 na. Sa isang iglap lang. Kulapo. Jobert. Ilaga. Agay! Kulit kayo. La. Ilaga. Nice defense of the Mighty Mouse. La. Tara. Kulapo is the best. Jobert. Na. Naigun. Hapit na. Ay! Adto na minoy. La. Tabag! Out ball. Size 5. Change court. May overtake ang Team Cebu City. 5-6 ng atong skora. This halftime is brought to you by Maricel Antonio Chicharon Karkar Bisiling Chicharon. Pwedeng ulamin sa sarap. Mapalitan ninyo ha sa Poblacion Karkar sa Maricel Antonio Store o sa Guadalupe Karkar. Gusto mo disco Arnoco no disco mobile. Basta disco Arnoco. Buto-buto ang inyong dughan sa makusog nga baho. City 5. O gang Infos Kids Artwear mga kaibigan ha. The coolest clothing line in town. 5 City ato score. Servisyo Jobert para 8 na ni Jubil. Ruiz gikamang na. Ala nabasa gilaog sa tirong. Tara. Cinco 8. 3 puntos ang kalamangan sa Team Cebu City. Servisyo Jobert. Ano? Ang ganda pagkagawa ni Idol Jobert Marcinas. 5 Gs na. 9-5. Nag-unang scorer. Servisyo ito na. 5 Gs na yun. 5 Gs. Para champion ang Team Cebu City atong game to ha. Para tabla ang Team Mandawi kay ang Team Cebu City ang nakadaog sa game 1. Ruiz, fire and all. Mamma mia. Butas ang Team Mandawi.
5-11 na. 4 the win na ang team Cebu City. Para daw serbisyo Idol Jobert Marcinas. Ilaga lah nagbangga na good item. Daog na, may daog ang team Cebu City sa ato ang bakbakan na. Tudak sa kaibigan. Tinalo ang team Mandawi City.